E tema mas discuti den fin di siman sin duda tabata e accidente fatal den cual djasabra drenta e noticia tristo cu pa 2 or y 17 dokter na hospital a constata morto di Zinia Cruz, naci na Aruba dia 29 di october 2002. E caso riba su mes a causa hopi reaccion, specialmente ora tende cu e chauffeur tabata un polis y el a resulta cu tabata bou di influencia. Trafico di polis nan ta extra mas ocupa den e dianan aki despues cu den fin di siman a sucede un accidente serio cu consecuencia fatal lamentablemente. Esaki a sucede djabièrnè rond di shete or di anochi ora cu un muchamen di apenas 12 aña di edad hungando canta di caminda cerca di cas pa un of otro motibo un dado momento diripiente a subi caminda sin paga tino suficiente riba trafico pasando un auto maneha pa un muchamen un señora cu un mucha den auto tambe a dal den e mucha aki y cu consecuencia fatal. Djasabra den ora di merdia e mucha aki lamentablemente a bin fayece pa motibo di e slanan cu el a ricibi den e desgracia di auto. E caso aki a haña extra atencion den fin di siman, specialmente riba rednan social. Ta tin hopi discusion debi cu e sospechoso of e chauffeur di auto cu a ocasiona accidente of cu a dal e mucha muhe cu auto ta un polis. Un polis ku despues di hasi prueba a resultá ku den su rosea a midi mas alkohòl di lokual ku ta permití pa lei, pa kual por bisa ku e tabata bou influensia di alkohòl i komo tal lo mester a detené. A detené mesora na e sitio, a detené mesora despues di e interogashon i di tèstnan hasi na warda di polis, pero no a enkarsel'é. Esei a bira un diskushon hopi grandi pa kual nos hay un splikashon ku ta splika ku mas di un aña pasá kaba Ministerio Públiko ta na altura di un eror ku a tuma lugar den lei. Kiko a pasa eksaktamente pa nos televidentenan komprondé? Dado momento a bai hasi kambio den e lei penal, nos kódigo penal, nos strafrecht, den kual a introdusí Leynan nobo pa complementa cu e mundo moderno. Por ehempel, a introduci un ley riba roekeloos rijden, esta specialmente pa atende e muchanan cu ta, of e chauffeurnan cu ta drift, cu ta pusta auto riba caminda, cu ta, en todo caso, mara na velocidadnan halto y coremento iresponsabel riba caminda publico. Anto bo ocasiona un accidente y e persona fayece, nan a bin un ley nobo di seis aña di castigo riba dje. Den e mesun lei ei nan ta bisa ku si bo ta bou influensia di alkohòl i bo a kore rukaloos, bo ta haña tres aña mas, ke men nuebe aña di prizon. Komo ku nan a bin ku e lei nobo, nan a kanselá e lei bieu ku nan tabatin, ku ta ta bisa artíkulo 40 di e lei di tráfiko ku tabata menshoná ku si bo okashoná un aksidente fatal i bo ta bou influensia di alkohòl, bo ta haña kuater aña será. E lei ei awoki a bira ku si bo okashoná un aksidente i Bo ku okashoná un aksidente fatal, dus un dood door schuld, dus sin ku bo ta bou influensia di alkohòl, bo ta haña dos aña di prizon. I si resultá ku bo ta bou di influensia di alkohòl, bo ta haña mitá aserka, dus un aña, e ta bira tres aña di prizon. Kiko ta e problema? Nos Kódigo di Prosedimentu Penal ta bisa ku bo mester tin un kastigo di por lo ménos kuater aña òf mas pa polis òf fiskal den e kaso aki por sera bo pendiente bo kaso. Kisa ke men ku fe momento ku aksidente tuma lugar, polis por detene bo mesora, enkarselá bo, bo ta keda será te dia bo kaso bini padilanti. Esei no por mas. I ta mas ku un aña kaba ku e lei ke kambia. I ken ta kambia e lei? Un komishon ku hues den dje, hendenan di Ministerio Públiko, miembronan di Kuerpo Polisial mes tambe tabata presente den dje, Directie Wetgeving, tur huntu a adoptá e lei i tur ekspertonan aki no a mira ku nan a bin ku un lei nobo. Nan a bai kambia kos den lei, anto nan a laga un buraku. Masha importante pasobra hopi hende bai sera en verzekering mesora despues di kometé un aksidente òf ta parti di un aksidente ku resultado fatal i nan tabata bou di influensia di alkohòl. Awor dor ku e kaso aki ta un e promé kaso ku a sosodé despues di kambio di lei, e kaso aki di kual un muchu muhé polis ta sinti ku e krítika riba kuerpo polisial ta bira mas grandi, pero e por tabata ku Patrick Pascal i kualkier otro persona tambe. Ta mesun ley ta aplicabel y e abogadonan lo bringa pa e persona no bay sera en verzekering pendiente caso. Awor e pidi cu nos tin cu splica, hopi hende ta kere cu esey ke men cu lo no tin castigo, esey no ta berdad. Ora cu e caso aki bini padilanti y si resulta cu huez ta haya cu por ehempel e polis enbolbi ta culpabel, ke men cu berdad door cu e tabata bao di influencia di alcohol el a comete e accidente aki, pasobra esey mester worde demostra ainda. Es por haña un kastigo di te un máksimo di tres aña di prizon dor di hues i ainda por bai será tambe. Ke men no ta asina ku e no ta bai será mas. E por bai será ainda solamente ku e kambio ku e komishon di ekspertonan a hasi den leinan penal ta pone ku awendia bo okashoná un aksidente sea bo influensia di alkohòl, dus burachi, i e persona fayesé, bo no ta bai será te dia bo kaso bin dilanti. Lo bo tin ku bai será dia bo kaso bin dilanti i un hues imparsial kondená bo. Esei ta e kambio i ta spera ku Esnan konserní di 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 ku ta atendé ku lei manda e kos aki lihé pa parlamento pa hasi e kambio aki bèk pasobra di bèrdat e ta kousa i den komunidat ta sinti un sentido di di onmacht ku e e e kambio aki no ta hasi bon i ke ta manda un señal robes pa komunidat. Bèrdat ta bini ku leinan nobo pa atendé ku korementu duru i roekeloos rijden pero a laga un buraku hopi grandi i importante di Net un tema ku polis ta bringando hopi ku extra control riba kaya, ku extra control suplamento kant di kaminda pa prevení korementu di outo bou influensia di alkohòl i tòg awor por ripará ku si bo hasié tòg e kastigo ta diferente na ántes pa kual ta rekerí tòg un kambio pa esnan pendiente por hasi esaki. Ta bon pa bisa ku mas di un aña pasá esnan konserní ta na altura I tòg pa un of otro motibu, kisas no ta tin prioridat, kisas nada un pasa, no a pone esaki komo un ku e urgensia pa trata esaki ku e urgensia nesesario. Mientras tanto e investigashon awor aki ta kontinuá, polis ta skuchando e nan mesun kolega pa sa traha e rapòrt final di kiko susedé e proses verbal, kuminsá bai na Ministerio Públiko un dado momento ku ku lo tin e último palabra pa disidí si lo bin un kaso, si lo sigui un kaso penal òf nò. Tur esaki mientras ku ainda no a pone un fecha pa entiero di Zinia, ku ta e kriatura di diesdos aña ku a fayesé den e desgrasia aki serka di kas i nos no por ni imaginá, ta bon pa menshoná esaki, ni por imaginá e dolor pa e famia ku esaki ta kousa. Pió ainda di un tata ku un mama ku ta bini for di industria di kuido, nan ta traha na hospital, e tata sigur ta traha na hospital i a bin ku su mes un yu den ambulans, e mes a purba trata ku e yu einan na e sitio den ambulans bai ku ne eerste hulp. E ta e ta un sentido ku komo un tata tambe bo ta sinti, bo sa, bo ta traha ku bo yu i bo no ta mira ku bo no ta logra rekuper'é bèk, bo ta mir'é ta bai for bo man, e doló ei milanan ta para ketu bai. Fe den fin di siman ora mi a trata ku e notisia aki awe ainda, ta hopi hopi doloroso pa e famia, pa kual di parti henter nos staf di ATV Canal diesinco nos palabra di profundo pésame na tur famia i konosí den momentonan difísil aki i laga e diskushon aki riba lei, diskushon riba kulpabel òf no, laga esei pa despues. Un hues lo mester atendé ku e kaso aki. E ta un kaso fasioso di ambos banda, mester midi e bon. Ta p'esei tin hendenan ku a studia lei bon, tin huesnan ku nan trabou di tur dia ta midi esaki i perkurá pa hustisia prevalesé na final. For di Warda di Polis Oranjestad, for di e sentro di departamento di tráfiko aki na Dakota, huntu ku Walter Fong Piyu, ami ta Patrick Paskel pa ATV Kanal diesinko. Bèk pa studio. Masha danki Patrick, mi ta kere un splikashon bastante duidelijk di henter e situashon i ke sentimentonan aki nos ta primintí di lo trese lo ultimo dilanti pa nos televidentenan asina ku esaki ta na su alkanse.